Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, Irmã Zélia Soares de Oliveira, iha programasaun Haburas Vida Espirituál. Ita tama tiha ona iha fulan Jullu. Iha fulan Jullu nia laran, iha devosaun boot ba Na'in Feto do Carmo. Ha'u sei ko'alia no fó reflesaun badak ida ba ita-boot sira kona-ba simu eskapuláriu hodi hatene hadomi Na'in Feto do Carmo, ka iha devosaun ba Na'in Feto do Carmo. Uluk nanain, ha'u hakarak mós hatudu ba ita-boot sira kona-ba eskapuláriu ne'ebé karik ita-boot sira iha tiha ona, simu no tara ka lori baibain iha ita-boot sira-nia moris loroloron nian. Hanesan tuirmai ne'e, ita-boot sira bele haree, ida-ne'e mak naran eskapuláriu Na'in Feto do Carmo. Ba sé-sé de'it ne'ebé iha devosaun hodi hakarak tara no simu eskapuláriu, tenke hatene atu imita tuir Na'in Feto do Carmo. Na'in Feto do Carmo wainhira entrega eskapuláriu ba São Simão Stock, iha tinan 1251 liubá, Na'in Feto rasik hateten promesa hirak-ne'e. Eskapuláriu hanesan sinál ida, priviléjiu ba ó, no mós ba karmelita sira tomak. Ida-ne'e katak la'ós de'it ba karmelita sira, maibé ba sé-sé de'it ne'ebé simu tiha ona eskapuláriu, hola fatin iha família karmelitana, no sai hanesan oan Na'in Feto do Carmo nian, ou sai hanesan belun di'ak ba Na'in Feto do Carmo. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Uluk nanain, ita tenke komprende di'ak liután kona-ba promesa hirak-ne'e ne'ebé Na'in Feto do Carmo fó sai ba São Simão Stock. Ema ne'ebé simu eskapuláriu tenke hatene lori didi'ak ninia eskapuláriu. Sé-sé de'it hakarak tara eskapuláriu, ka hakarak lori iha nia bolsu, nia karteira, ou hakarak tau iha nia oratóriu, tenke iha devosaun kle'an ba Na'in Feto do Carmo. Devosaun ida-ne'e mak imita tuir hahalok di'ak ne'ebé Na'in Feto rasik hatudu mai ita. Ha'u hakarak mós atu hato'o ba ita-boot sira pontus hirak-ne'e ne'ebé importante tebes. Na'in Feto hanesan inan, no ita hotu nia inan. Na'in Feto do Carmo mak fitun tasi nian, ho liafuan seluk dehan Estrela do Mar. Na'in Feto mak protetora ba ema hotu. Na'in Feto do Carmo inan laran-luak. Na'in Feto do Carmo mós hamahan an ba ema sala-na'in sira. I Na'in Feto do Carmo hanesan modelu karidade nian. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Lori eskapuláriu ne'ebé ita-boot sira iha tiha ona. Hala'o moris ne'e ho domin tomak, ho hakarak tomak, no buka atu renova an nafatin ho promesa sira, ho kompromisu sira ne'ebé iha nanis ona. Ema balun husu mai ami, ou husu ba ha'u ata rasik, husu ba ami Karmelita sira, se karik, irmán, ha'u uza eskapuláriu, ha'u sei tama iha lalehan? Ha'u mós bele hatán, sin. Tuir promesa Na'in Feto do Carmo nian, ne'ebé nia hateten tiha ona, nia rasik dehan nune'e: Eskapuláriu sei lori ema ida-idak atu tama ba lalehan. Ha'u, ho ha'u-nia manto, sei hakuak ema ida-idak, no ida-ne'e priviléjiu ba sira ne'ebé uza eskapuláriu. Tan ne'e devosaun ne'ebé iha mak ida-ne'e. Kada primeira sábadu, keta haluha atu reza tersu no devosaun sira ne'ebé ita-boot iha ba Na'in Feto do Carmo, ho orasaun simples ruma, no partisipa iha misa primeira sábadu nian. No mós ita-boot keta haluha, wainhira hato'o ita-boot sira-nia kompromisu ka promesa sira, orasaun hirak ne'e, tara eskapuláriu ne'e bá. Na'in Feto do Carmo mós iha ninia promesa hanorin buat ida importante. Sé mak uza eskapuláriu Karmelita, ne'e katak Na'in Feto do Carmo sei tulun ema ne'e liberta, hasai nia hosi ahi purgatóriu. Ema ida-idak buka atu manán salvasaun. Rona-na'in no haree-na'in mak Kristu hadomi. Ita-boot iha devosaun ba Na'in Feto do Carmo? Se nune'e, hatudu oinsá ita-boot nia devosaun ba nia. Ha'u iha devosaun, tanba nu'udar Karmelita, ha'u-nia an tenke imita tuir hanesan Na'in Feto do Carmo. Sai hanesan Maria ida seluk ba ema hotu. Ita hotu, ema sé de'it ne'ebé simu tiha ona eskapuláriu, hola fatin iha família Karmelitana. Tan ne'e, ha'u bele dehan katak ita-boot sira mós Karmelita ida loloos. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Atu taka reflesaun badak ne'e, ha'u konvida ita-boot sira reza hamutuk ho ha'u. Ho sira ne'ebé halo tiha ona orasaun novena durante loron hirak ne'e, mai ita repete dala ida tan orasaun simples ne'e ba Na'in Feto do Carmo. Na'in Feto do Carmo, Inan ema hotu nian, no Inan mak hatudu laran kmanek boot liu ba ema kiak no sira ne'ebé kurang. Hatudu mai ami kreda nia dalan loos. Iha kreda ami hetan Ita Oan Jesus moris, no moris liu husi nia hi'as. Selu ami-nia tusan no salan hotu. Lori moris foun mai ami, moris sarani no ksolok hamutuk hodi hein maksoin. Ita-nia eskapuláriu santu mai ami hanesan sinál hasa'e ami an tomak hodi hetan mahan hosi Ita, ami-nia Inan. Na'in Feto do Carmo, haraik mai ami fuan laran-luak nian ba ema hotu moris ho ami. Nune'e, wainhira ami lolo liman harohan, ami bele simu nu'udar ezmola ita-nia Oan Jesus Kristu, ami Na'i. Amen. Na'in Feto do Carmo, harohan mai ami. Abençoada semana.